Aotea! I whakarauoratia e au te waewae a Hēni. Me hanga tātou i tētahi kete whakarauora, ā, ka noho mai koe hei tākuta mā ō taonga tākaro. Anei ngā rauemi. He pāhi tākaro, he pouaka iti rānei, he pepa mā kāri rānei, he pepa whero kāri rānei, he kutikuti, he kāpiapia, he pepa waitoru, 20 henemita mā te 25 henemita te whānui, kia rua ngā taura pīngore kia 25 henemita te roa, he pine kope, he ngira me te miro, he pukapuka tuhituhi, he pene, pene rākau rānei, he tākai whakaora, he rākau ahipraka, he piriora, he pūwero kirihou, he kuku kirihou, he rākau kātene, he pōro kātene, he ipu huaora. Ko te mahi tuatahi he hanga rīpeka mō tō kete whakarauora. Tapahia he porohita mā te pepa mā, ā, me tētahi rīpeka mā te pepa whero. Kāpiapiatia, kātahi ka whakapiri ki tō kete whakarauora. Hei hanga i tō maru hā, pōkaingia te pepa waitoru, ā, tuituia te taharoa e huaki tonu ana. Ināianei, me huri kōaro, ā, pēpēhingia kia papatahi ai. Ināianei, pōkaingia kia rua ngā pōkai, kātahi ka pēhingia kia mau ai, ā, tuituia. Mahia anōtia ki te taha tauaro. Werongia ngā ngira ki ia taha o te taura pīngore, ka purua ki ngā tahataha. Ināianei, whakakīngia tō kete whakarauora. Whakaatu mai ō waihanga e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.